بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Súratut Tauba, 73 nombor ayat. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala formaiye, yar agor dorosor mazé añára foriyar aiccí, Allaye tin kisimor manúic, tin kisimor manúicollói Allaye Qurán ibár mazé wada goijjé. Allaye hoódde, وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها. Allaye wada goijjé munafek morotfua de munafek maiyafua ar kafer. Itarar loiyaré Allaye wada goijjé, kiyór wada goijjé dé? نار جهنم. Jahannamor oinor wada goijjé dé. Ze jahannamor oinor mazé خالدين فيها, abadul abad hítara héçe fori tákibo dé. هي حسبهم, hé jahannamor oine hítararé kafi goríbo, ar hítarar uore aró ki? ولعنهم الله, ar hítarar uore Allar laánot. ولهم عذاب مقيم, ar hítaralla hámicagir azab hítaralla. Tóile yían mazé dui kisimma maincór lói Allaye munafek adde kaferor wada mutallek, hítarallói kiyór wada goijjé dé yían formaiye. Ar kisimma manúic óiye dé, وعد الله المؤمنين والمؤمنات. Mumen morotfua adde mumen maiyafuallói Allaye ki goijjé? Wada goijjé. Kiyór wada goijjé dé? جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Endilla bagan ókkolor wada goijjé, ze bagan ókkolor nise nahár jari tákibo, ze bagan ókkolor mazé e mumen morotfua adde mumen maiyafua abadul abad hítara héçe tákibo. Ar ومساكن طيبة في جنات عدن, hámicagir jannat ókkolor mazé bicí bála bála de asé, taralla gór ókkol tákibo, masakin ókkol tákibo, maskan ókkol tákibo. Ar híyar baade ورضوان من الله أكبر. Ar Allah hítarar loiyaré razi óibo dé, yían óiye dé sobse bicí dhoóñr, yían sobse bicí dhoóñr. Allah hítarar loiyaré razi óibo dé yían. ذلك هو الفوز العظيم. Allaye hoódde, e yían óiye dé ekkán bicí dhoóñr kamiyabi. Tóile e tin kisimma manúic, uggúa munafek, ar uggúa kafer, ar uggúa ki mumen. Tóile Allaye tin kisimma manúic iínor loiyaré Allaye de asé, ki goijjé, wada goijjé, e Qurán ibár mazé. Tóile ehón añárattún munafek adde kafer honnúa, mumen honnúa, yían añárattú foriso gorá no forer, yían añárattú ki gorá forer, zani luwa forer. Kiyólla? Munafek adde kafer ókkol lói Allaye de asé ze sasti, ze ekab, ze jahannamor oinor wada gorér, hé hotálla añára hé jahannamor oinottú basi fari fán Allaye híinor foriso diyé. Súratul Baqara cúruttún báiyain ókkol Allah subhanahu wa ta'ala formaiye, Allah subhanahu wa ta'ala ki formaiye? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allaye hoódde ki, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. E kitab ibá ya, kitab ibá, ibár mazé honó cók cubá nái. Kitab ibá óiye dé hedayotor kitab, hudan, hudan, hedayotor kitab, lil muttaqin. Hon maincólla? Ze manúic muttaqi. Ehón muttaqi haré hoó? Muttaqir taarif gorér Allaye hoódde, الذين يؤمنون بالغيب. Ze manúic ókkol gaibor sáñte iman ané, gaibor sáñte iman ané mani Allar kitabor mazé ziín Allaye Nuh loiti, Zedúkkun Allaye de asé rosul ókkolor kosas, rosul ókkolor hotábattára ókkolore Allaye hoiyé, hiyár baade ar ziín Allaye jonnot jahannamor hotá, ziín Allaye jonnot jahannam ziín óibo muúntun, iínor hotá hoi Allaye de asé ki goijjé, iín beggún gaibor hóbor ókkol. Tóile e gaibor hóbor iínor sáñte ki goré? Iman ane, ar ويقيمون الصلاة, solátoré kaim goré. E gaibor hóbor iínor uore iman aníyaré solát kaim goré. Ar solátoré kaim goré, Allaye hoódde aññí ziín rizik diyí híinoré tará ki goré? Hóssa goré. Ar والذين يؤمنون بما أنزل إليك, ar tuáñr torof aññí nobi ziín nazel gorá giyé. Híin ki? E kitab ibá, Qurán ibá, ذلك الكتاب. Tuáñr torof ziín nazel gorá giyé, iínor sáte iman ane, tuáñr agottún ziín zedúkkun nazel gorá giyé, asmani kitab, iínor uore yó, iínor torof, iínor uore yó iman ane, وبالآخرة هم يوقنون. Manúic iíne ar akérotor sáte yekin goré. Akérotor sáte yekin goríyaré ham iín gorédde. Tóile Allaye e muttaki, e mumen ibár notija dedde ki, أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. E manúic iín Robor hédayotor uore solédde manúic iín, ar manúic iín óilde kamiyab. Robor hédayotor uore mani, e Robor hédayot Qurán ibáya. E Qurán ibár uore solédde manúic, Allar hédayotor kitab, هدى للمتقين hoódde, e kitab ibár uore solédde. Tóile hé hotálla Allaye e ayat uwár mazé ki, وعد الله المؤمنين والمؤمنات. Allaye mumen maiyafua edde mumen morotfualla wada kiyór goijjé dé? Jonnotor wada, endilla baganor wada goijjé, ze baganor nise nahár jari tákibo, ze baganor mazé abadul abad tákibo, ar hámicagir bagan ókkolor mazé, jonnat ókkolor mazé hítaralla bála bála gór ókkol óibo. Ar sobse beci dhoóñr niyamot óilde honnán, Allah subhanahu wa taala hítarallói razi óibo, yián óilde sobse beci dhoóñr. Yar baade mumen ibá óilde ki? Mumen. Ek kisímma faila. Yar baade arek kisím, إن الذين كفروا, ar ze maincé ذلك الكتاب, Qurán ibáre ki goijjé? Kufúri gorí diyé. Kafer. Allaye hoódde, سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Itarar uore, itaráre enzar dileyó, nodileyó borabor, manúic iíne honó hálotor mazé iman noaníbo. Allaye ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. Allaye itarar kolob ókkolor uore, ar de asé itarar sem'at hanor uore, وعلى أبصارهم غشاوة. Itarar hanor uore, kolobor uore Allaye hótom mari diyé, ar itarar sukor uore porda dháli diyé, ولهم عذاب عظيم. Itaralla beci dhoóñr azab. Tóile arek kisím óiye dé kafer, ذلك الكتاب, Qurán ibáre kufúri gorí dóiya. Ze kafer loiyaré Allaye وعد الله, Allaye wada goijjé dé, وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار. Eçe bútore kafer, ek kisímma kafer, ze kaferor loi Allaye jahannamor oinor wada goijjé. Tóile ek kisímma kafer faiyó. Arek kisím Allaye de asé boyan gorér ziín munafek. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Manúic ókkolor bútottu kessú manúic ziíne hoódde ki, añára iman ainní Allar uore, akérotor dinor uore iman ainní. Tóile ítara muké hoódde, من يقول, koul mani muké hoón, muké hoódde ítara añára iman ainní Allar uore, akérotor dinor uore. Allaye ki hoór? Allaye hoódde, وما هم بمؤمنين. Ítara mumen noó. يخادعون الله والذين آمنوا. Ítara Allah edde mumen ókkolore dúka der. وما يخدعون. Ítara honíkkáre dúka noder, إلا أنفسهم وما يشعرون. Ítara nizor nofsor uore nize nize dúka dedde, tará hoóiyo nofaré. Kiyá? في قلوبهم مرض. Tarár kolob ókkolor mazé biyaram táigiyé goi. E ze biyaramoré tará Allar ayat loi, ذلك الكتاب loiyaré tará ki nógoré? Sáf nógoré, toskiya nógoré. E hotálla Allaye hoódde, فزادهم الله مرضا. Allaye hítarar biyaram iínoré aró ziyada gorí dibo. ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Ítaralla bicí dukkór azab, ítara ziín misá banai diyé. Tóile báiyain ókkol, Yar baade aró lamba no zair, toi baade Allaye de asé tin kisimor manúic, tin kisimma manúic iyór mazé, ar héçe bútore uggúa óilde kafer ar munafek. Ze kafer adde munafek olla Allaye wada goijjé dé Allar kitab ibár mazé, hítararé Allaye jahannamor oinor mazé abadul abad héçe rakíbo dé yíanor wada goijjé. Munafek ar kafer honnúa, munafek honnúa, yián onorá foriso faiyó. Munafek hoódde híba, muké hoódde híte ham nogorér. Yaáni zendilla niki aijja añára Kurán ibáre muké mani, Kurán ibáre añára muké mani, lekin Kuránor bútore honó uggúa ayator uore añára ki? Honó uggúa ayat manibólla toiyar nái, ar honó uggúa ayator uore amoló nogorí, ar honó uggúa ayat añára zani loibolla kucíc nogorír, kiyólla añáráttu hín dorhar nái diba, zorurot noódde. Honó dorhar nái. Ayator zodi buzí loibolla zodi yián zorurot de, yián zodi añára buzí faittám, tóile añárattún tóile Kurán ibá hámaká ki gorá foittó, buzí lowa foittó. Tóile añára ibáre ki goijjí? Muké iman ainní, lekin añára Kurán mani, Kurán mani. Ó báiyain, e hotálla onorá cúndor goríyaré gour fikír goró, báfa sinta goró. Allaye e kafer adde e munafek dui kisímor manúic iínor mutaallek Allaye nobiré ehón ki gorér? Nobiré hókum gorér. Nobiré kiyór hókum gorér dé? يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين. Ai nobi, tuñí kafer adde munafek, itarar loiyaré tuñí jihad goró. واغلظ عليهم, ar itarar uore sokti goró. ومأواهم جهنم وبئس المصير. Itarar thíkana óilde jahannam. Jahannam hoódde yián óilde bicí bura mosír. E ze jahannam híanor mazé foóñsibólla, ze jahannam, e jahannam yián óilde bicí bura mosír, bura mosír óibo jahannam yián. Tóile Allaye hoódde, يحلفون بالله ما قالوا. Itará Allar sáñte kosóm ókkol háil. Allar sáñte kosóm ókkol háil, tará ziín noó hoó, yar agottún kosóm ókkol háiyaré ki hoiyé? Hóde Allar nobir han, Rosúlor han hóde yián hóde, han hóde keñsa. Yaáni hóde zattar hanoré fúne. Tará kosóm háiyaré hotá iín hoóil, to tará hoódde ehón noó hoó. ولقد قالوا كلمة الكفر, hálake kúfirir kolima itará ki goijjé? Hoiyé. وكفروا, ar kúfiri goijjé. بعد إسلامهم, esteslam ónor baade. Esteslam gorónor baade tará kúfiri gorí di félaiyé Allar resalotoré. وهموا, aró ki kosdó ókkol goijjé dé ki, بما لم ينالوا, endilla endilla kosdó ókkol goijjíl dé, ziín tará honó cis hásel gorí nofaré. وما نقموا, ar itará entekam nolor, bodola nolor mumin ókkolottún, إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله, illa Allah adde Allar Rosúle fodol goríyaré, meherbani goríyaré, hítararé tuáñgor gorí diyé dé, tuáñgor gorí diyé dé. Yiánor mazé tará ki gorédde? Entekam lodde. فإن يتوبوا يك خيرا لهم. Ehón Allaye hoódde, e manúic iína, e munafek dóronor manúic iíne zodi touba gorédde óile, itarálla bicí behétor óibo, bicí bála óibo. Itará zodi touba gorí féladde óile ham iínottún. وإن يتولوا, zodi touba nogorí ar zodi firi zargoi dé óile, Allaye hoódde, يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة. Allaye hítararé duniyai adde akérotor mazé bicí dordonak azab dibo. وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. E manúic iíne zominor mazé honókiyóre woli ar nosír nofaibó. Ó báiyain, ó báiyain, aijja añárar hálot hondilla óiye, honóggua zominor mazé woli adde nosír modotgar añára fainné, Ze hálotor mazé añára fori giyói, ó báiyain, fura duniyair mazé añárar hálot hondilla óiye, onorá sinta gorí soó. Ar añára ze eggúa iman ainní bóli hoóir, hondilla iman ainní de, Allaré hoddúr foijjonto mani de. Allar risala, Allar kitab ibáre añára dhalor baáttu mani de. Dhalor bútore Allaye ziín ahkam nazel goijjé, añára hálki iín mani né, hoddúr mani de, yián onorá sinta gorí soó, báfi soó. Ziyánor harone aijja añárar uore azab. Hár mikká, hár mikká añárar uore azab musallot ói giyé goi, ó báiyain. Hé hotálla kissú báfa sinta goró. Tóile e zominor mazé Allaye hoódde itará honó woli adde nosir no faibó, modot goróiya no faibó. Añára fainné? Añárálla ehón woli adde nosir asé né, modot goróiya asé né? Zeçé za héçe añárar hálot hondilla soó. Aró Allaye manúic hínor uore laánot goijjé. Tói baade ehón Allaye hoódde, ومنهم من عاهد الله، ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. Allaye hoódde itarar bútottu kissú manúic ókkole Allar loiyaré ahad goijjé, hondilla ahad? Allaye zodi añáráre zodi kissú mal doulot dedde óile fodol goríyaré, لنصدقن, añára zorur bizorur sodka goríyum, ولنكونن من الصالحين, ar añára hámaha salehín ókkolor bútottun ói zaiyum goi. فلما آتاهم من فضله بخلوا به, zettót mazé Allaye hítararé fozol goríyaré tuangor gorí diyé, mal doulot diyé, tará mal híin loiyaré ki gorér? بخلوا به, e mal híin loi tará bokílai gorér. Zendilla tará sodka goríbolla hoóil, sodka goríyum bóli hoóil, ehón sodka no der, sodka no gorér. وتولوا وهم معرضون, tará fith diyaré firi giyé goi. Allar hotáre fith diyaré Allar loi ze ekkán wada goijjíl, ahad goijjíl, yiánottún firi giyé goi. Allaye ki goijjé? فأعقبهم نفاقا في قلوبهم. Allaye sáza touror uore, ekabor touror uore, hítarar kolobor mazé nefakore dháli diyé, إلى يوم يلقونه, Allar loiyaré mulakat gorá foribó de din yián foijjonto hítarar kolobor mazé nefakore dháli diyé. Ekabor touror uore, sáza touror uore, بما أخلفوا الله ما وعدوه. Allar loiyaré ze ekkán wada goijjé, Allar wada híanore ítara hélaf goijjé de hétolla. وبما كانوا يكذبون, ar tará ze eggúa misá banai diyé e hotálla. Allar loiyaré tará wada ki goijjíl? Allaye zodi añáráre mal doulot fodol goríyaré zodi añáráre mal dedde óile, thiañ foicá dedde óile, añára hámaha zorur bizorur añára ki goríyum? Sodka goríyum, ar añára salehín ókkolor bútottu boniyum. Te tará Allar loiyaré ze ekkán wada goijjé, ahad goijjé, Allar ahad híanore tará ki gorí félaiyé? Hélaf gorí félaiyé. E hotálla Allaye kiyamotor din foijjonto, Allar loi mulakat gorá foribó de din yián foijjonto, hítarar kolob ókkolor uore Allaye ki gorí diyé? Nefakore dháli diyé sáza touror uore. Tóile ehón Allaye hoódde, ألم يعلموا، ألم يعلموا, ki itará no zane? أن الله يعلم سرهم ونجواهم. Allaye hítarar sirore zane, betor hotáre zane, ar hítarar ziín fucfucá mari hotá hoór iínoreyó zane. وأن الله علام الغيوب. Ar Allah subhanahu wa ta'ala híba allamul guyub, guyubat ókkolore, gaib ókkolore zane de, e hotá yián tará no zane? Allah híbaye hítarar betor hotáre zane de, hítarar fucfucá mari hoódde iínoreyó zane de, ar Allah híba gaib ókkolore zane de, yián tará no zane? الذين, aró ki gorér hítara manúic iíne? الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. Allaye hoódde, ó manúic, ze manúic ókkole mumen ókkolor bútottún ze manúic ókkole ki gorér, sodokátor mazé totowwu gorér, yáni sodokát ókkolore der, e manúic iínoré yó tará ki gorér? Tuhumot ókkol der. Aibjuyi gorér, hítarare aib ókkol feçar. Hítarare tuhumot ókkol der. Toi, والذين لا يجدون إلا جهدهم. Ar hodún manúic, ar hodún omanúic ókkolore ki gorér? Endilla tarár aibjuyi gorér, tarár thattha gorér, hítarare de asé ettehamat ókkol, tuhumot ókkol der, hondilla. والذين لا يجدون, ar ze taráttu honó kessú nái. إلا جهدهم, illa tarár mehénnot, tarár de asé juhudor kessú jinis ziín asé, iínore tará ki gorér? Sodka gorér, mumen ókkolor bútottún ziíne sodkát ókkolor mazé totowwu gorér, sodkát ókkol der. Ítarare yó tará ki gorér? Ítarar aibjuyi gorér. Allaye hoódde, فيسخرون منهم, Allaye ankorib e manúic iínor bútottún ítara ki gorér? Hítarare yó ki gorér? Thattha gorér, mozzak gorér. Ziíne mumen ókkolor bútottún ziíne sodkát ókkol der ítarare. Allaye hoódde, سخر الله منهم. Allaye yó ítarare ki goríbo? Thattha goríbo, mozzak goríbo, Allaye yó goríbo. Moskára Allaye yó ítarare goríbo. ولهم عذاب أليم. Ítaralla, manúic iínolla bicí dukkór azab, manúic iínolla. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم. Ehón Allaye hoódde manúic iínolla, e munafek dóronor manúic, ziíne Allar ahádore báñgi félaiyé, Allar ahádore de asé ki goré, wadare hélaf gorí félaiyé, Allaye hoódde tuñí ítaralla zodi Allattún maf soódde óile, yátoba maf nosoódde óileyó, إن تستغفر لهم 70 مرة, zodiyó ítaralla 70 mottó zodiyó Allattún maf soódde óileyó, فلن يغفر الله لهم. Allaye manúic iínore honó hálotor mazé maf nogoríbo. Kiyólla, wajá ki? ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله. E manúic, wajá óiye dé, e manúic iíne Alla de Allar Rosúlor lói kufúri gorí diyé. والله لا يهدي القوم الفاسقين. Allaye e fasik koum iínore honó hálotor mazé hédayot nogoríbo. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. Allaye hoódde, فرح المخلفون, kúci manar, zitara fissá táigiyé goi, بمقعدهم, hítara boói táigge dé híyanor mazé, خلاف رسول الله, Allar Rosúlor fisóttun, yáni Allar Rosúl zai baade hítara ki goijjé? Tará fissá táigiyé goi, fissá táigiyére tará boói roiyé. Yíanor mazé tará kúci manar. وكرهوا, ar aró tará ki gorér, kerahát gorédde ki, nafosón gorédde, أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. Mal adde nofsó loi Allar rastar mazé jihád gorónnan, yíanoré tará ki gorér, nafosón gorér. Aró ki hoór manúic ókkolóre, وقالوا لا تنفروا في الحر. Hóde goromor mazé tuáñra nonioilló, bicí gorom, endilla goromor mazé hóde nonioilló. Hén hoóiyaré manúic ókkolóre hotá yiáno hoór. Allaye hoódde, قل, ai Rosúl, tuñí manúic iínoré hoóido, نار جهنم أشد حرا. Jahannamor oin yáttin aró bicí sókto torin gorom boliyaré hoóido. لو كانوا يفقهون, kac itará zodi buzíto. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. Allaye hoódde itaráttun, itará ze eggúa kúci manar, ze eggúa fissá táigiyói dé yíanor mazé, boói táigiyé dé yíanor mazé, tará ze eggúa kúci manar yíanor mazé, Allaye hoódde itaráttu bicí hom áñcon accíl. وليبكوا كثيرا, itaráttun bicí bicí hañdon accíl. Kiyólla? جزاء بما كانوا يكسبون, tará ze eggúa kosób goijjé. Tará ze eggúa kosób goijjé, tará ze eggúa fissá táigiyé goi, tará ze eggúa Mukhallafin fissá táigiyé goi, fissá táigiyaré boói táiggé, zongor mazé no niyolér. E yíanor jozar mazé, bodolar mazé, ítarattún bicí bicí háñdon accíl, ítarattún bicí hom áñcon accíl. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج. Allaye hoódde, ai nobi, tuñí zodi tuáñre, فإن رجعك الله, Allaye zodi tuáñre zodi louṭaiyaré uggúa taifar torof, ítarar bútottún uggúa jamaátor torof zodi tuáñre louṭaiyaré fíraiyaré nizadde óile, فاستأذنوك للخروج, ítara tuáñttún ki goríbo? Niyoli zaibo, niyolibálla ejazot tolob goríbo, yáni zongor mazé niyolibálla ejazot tolob goríbo tuáñttún. فقل, tuñí e manúic iínoré hoóido, لن تخرجوا معي أبدا, tuáñra honódin honó hálotor mazé añár fúañti zongor mazé no niyoilló, yían hoóido. ولن تقاتلوا معي عدوا, ar tuáñra hargís honó hálotor mazé añár fúañti ketal no goijjó ducmonor lói. إنكم رضيتم بالقعود أول مرة. Hámaha tuáñra foóila mottóyo tuáñra boói tágon nan, boói tágon yián lói tuáñra razi ói gila goi foóila mottóyo. فاقعدوا مع الخالفين. Ehóno tuáñra khalefín ókkolor fúañti, fissá zetará fisé boói roiyé, zetará khalefín asé, ítarar fúañti tuáñra ehóno boói tágo. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. Allaye hoódde tuñí ítarar bútottún e manúic iína, manúic iínor bútottún honókiye zodi moijjé dé óile, tuñí ítaralla ki no goijjó, ítaralla honó dua no goijjó, ítarar uore honó dua no goijjó, salat no beijjó, dua no goijjó. Hámicalla, honó din honó hálotor mazé ítarar bútottún honíkka moijjé dé óile tuñí ítaralla dua no goijjó. ولا تقم على قبره, ar ítarar koboror uore yó ki tuñí no tíyaiyó, kiyólla wajá ki? إنهم كفروا بالله ورسوله. Manúic iíne Alla de Allar Rosúlor lói kufúri goijjé hé hotálla. وماتوا وهم فاسقون. Ar ítara moijjé dé fásek abostar mazé, fásek hálotor mazé ítara moijjé. ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم. Ar ítarar mal adde, ítarar aulade, fuain cúain de, tuáñre taajjubor mazé no felók. إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا. Ekmattoro Allaye erada goijjé dé, e manúic iínoré duniyair mazé azab dibolla. وتزهق أنفسهم وهم كافرون. Ar Allaye ítarar nofsóre kufíri hálotor mazé niyalaibólla Allaye erada goijjé. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله. Zettót mazé ítarar uore uggúa súra nazel gorá za, súra hondilla, súra íbar mazé tuáñra أن آمنوا بالله, Allar sáñte muúmen ó, iman ano, وجاهدوا مع رسوله, ar Allar Rosúlor fúañti tuáñra jihád goró, endilla uggúa zodi súra zodi tarár uore nazel gorá giyé dé óile, استأذنك أولو الطول منهم, tarár bútottún ziín fucá horí ola, don sombottí ola, ulu toul manúic asé, ítara ki goré, tuáñgor manúic iíne tuáñttún ejazot tolob goré. Zongor mazé no niyolibólla, zongor mazé no zaibólla, fissá tái zagibólla, híte ejazot mage ki hoó? وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. Ítara ki hoó? Hoó de añáráre cúri do. Añáráre boói tágoiya ókkolor fúañti añáráre yó cúri do. Tóile báiyain ókkol, onorá kissú báfa sinta goró. Ín nobir zomanar mazé ze manúic ókkole nobir jomaátor mazé tákiyaré, nobir fúañti tákiyaré, musolman bóli hoói, muúmen bóli hoói, muslim bóli hoói, tará Allar resalotor mazé esteslam goijjé, selendar goijjé bóli hoói, nobir jomaátor mazé accíl de manúic iína. Ziíne éto kisimor munafeki ókkol gorér. Hítarar foriso ókkol añáráre der. Hítara ki ki, hon hon hálotor mazé, hondilla goríyaré tará munafeki goijjé de, Zettór mazé amólor bari aiyé, zongor mazé Allaye ze ekkán amor goijjé niyolibólla, zettór mazé amor híyanor mazé niyolibólla, zettór mazé amól híyan, amóli moidanor mazé zettór mazé amor híyan aiyé, hétukkúnor mazé tará fissá zagói. Kiyé ejazot mage, kiyé dhoilla bodhoilla de asé, héra feri ókkol goríyaré tará ki goré? Tóile báiyain, iín Kurán ibá, Allar ayat iín aijja yó añárar sámne Kurán ibá asé. Ehón añára zodi Allar hotá iín maniyaré solidde óile, uggúa jamaat bonodde óile, héçe bútore onorá ót faiba. Hon manúic nefak loi asé, íte munafiki gorér, iman ainné bóli hoóiyaré, onorá buzít faribá. Hé hotálla Allar hotá iínoré buzí loonnan, yián óilde bicí zoruri jinis. Hé hotálla Allaye hoódde tuáñrattú ki óiye, Kurán ibár mazé todobbur kiyá nogorór? Kurán ibár mazé todobbur goró, bútore góliyaré Allar hotá iínoré buzí lo, iínoré buzí lo, Allaye buzí loibólla hoór. Hé hotálla báiyain, buzí loiyaré nizor kolobor eslah gorí loon, nizor kolobor toskiya gorón. Allah subhanahu wa taala añáráre buzíyaré Allar hotá iín buzí loi nizor kolobor toskiya goríbolla, nizor kolobor de asé eslah gorí loibolla Allaye añáráre toufik douk. Híyar baade Allar hotá iín koumor hañsé bolak goríbolla, taake koume yó nizor eslah gorí loi félai fare fán, Allar de asé rozamondi hásil gorí fare fán. Allaye de asé añára beggúnoré toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.